Mira, entre el modelo ya lo tengo listo. Ahora, esto es de sobra, ¿vale? No le dé importancia. Esto es una sobra. Ahora, pues he terminado el Pokémon Malaguillo y me va a quedar pues pintarle los ojos y todo esto. Y a lo mejor le puedo hacer el detalle este del cuarzo. Ay, Y le he puesto las aletas. Le he puesto las aletas porque como es tipo agua, para que y no falte. escamas, ¿no? Sí, es tipo agua y para que pueda nadar. Necesitas camas. Mm, vale, Los boquerones tienen escamas. sí, Y las sardinas también. pues Y sí. esta gatilla no tiene escamas, pero Lo voy tiene a unos tener pelitos. escamas. Ok.